Mangkin dumun, mangkin dumun Ratu Bagong. Titiang kal memperkenalkan diri malih. Penonton. Kari nika éling ring titiang. Bénya, tepuk tiang ring drika, tepuk. Yén tan saget panggihin tiang ring drika, kanggiang munyin tiang kén ningeh. Karena ten ngenah mirib tiang drika nggih, ten ngenah nggih. Ah, ngenah nggih. Ah, nggih, suksema, suksema. Mangkin dumun Ratu Bagong. Kayang Palungguh Cokor Déwa panggihin titiang. Sakadi bingar pisan, seneng pisan, menawi tegar kita pisan kayun Palungguh Cokor Déwa, napi sané ngawinang Ratu Bagong? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di tamengan buka jani. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan, ibun gelah. Yén pariundukan suécan Idané tikapining gelah, rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Asing runtuh baos Idané. Sat Tirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah bibi. Asing pamargan Idané, sat sesuluh idup gelahé bibi. Ratu Bagong Istri. Madaging pisan sakadi ucapan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Bagong. Yaning kamanah diantuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa. Kalintang sayang pisan, taler déwék sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Kalintang pawikan pisan, ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir pamektas iriki ring pasraman, Ratu Bagong. Saja to, Bibi. Dode mawinan, setata girang, liang, galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas. Yén dadi tetunasang gelah, pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamargan ibun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida, Bibi. Ratu Agung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa, pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida, Ratu Agung. Bibi. Ayo, titiang. Seleg Bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap Bibi kapining geginan. Parindikan jaga ngeres punika. Tuah saja, Bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana, barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Inggih, yéning asapunika, bang yang titiang iringang, iring dulu Sang Ratu Agung. Ida pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Oh, tawang tongosné? Oh, uning tiang. Oh, dija to? Ring Banyuwangi. Ah. Ding Banyuwangi. Iya. Di Banyuatis. Banyuatis. Wih, Banyuatis sampai Banyu Malo ya nggih. Magelah mesti nawang orang ben main ben matakon. Ini mamargi takén-takén. Oh, pasti ring margi jagi panggih. Becik Mbah Google takén nggih. Oh, gitu. Google, ah. Mana gitu? Google, ah. Bisa mau Google, ah, wah. Ah, gini. Kiri, kiri, kiri. Ini madan pajalané luung. Yén suba kacunduk tongosé né madan Banyu Biru to. Nyak saget dulu nastamba, pang ada aturin Ida Beli belin gelahé. Nggih. To, kapertama di ben besik né. Nggih. Apa? Nggih. Sambilang nunas aja. Oh, nggih. Oh, main, main, main. Sepisan. Ya, yuk, main. Ning, yén mulih sing lungsang sané. Yén amuniki becik né ring sajeroning pamargin palumukorné. Dumadak dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada begini. Niki wénten ada resik niki. Niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawak gila selingkuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila. Hah? G itu. G apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Cang asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Kaya selingkuh, kaya saya. Ya, betul benar. Oh. Oh, ya, yén jadi jalan. Sing dadi gelah tunduh Gianyar. Nika to. Mau punduh, punduh lengar, sing dadi. Main, main. Bisa lama lengar. Main, main. Main, main. Alas. Dia. Yé. Murid TK. Wah, ini orang murid TK. Wénten nak jegég. Napi silem niki? Halo. Guys. Halo. Siapakah? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya. Oh. Dedari ini. Oh. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedaro. Aduh, kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu aja. Mi, aduh. Biar berdua nu masih jegég. Ini ratu yang muncul cenik ni munyi ni. Adi cara i mongkég dia. Iya, nak saja mongkég koné, napa lah, apa lah. Pal, pal. Patuh masih nu hidup kok. Cocok sih, Pal. Hah? Cocok. Adi. Paturu cenik. Aduh, yang cang ilid dia. Benci aja, iya sih, Jok. Ilid dia. Metepes dah, dah. Cang senyak masih kan yo. Cang saya senyak. Cang dijalih, cang bangnya. Halo. Mataken, ai. Nawegang, titiang mataken. Niki genah pasramané nggih. Niki. Nggih. Wéh, wéh, wéh. Mau takon kén tiang tadi ya kema. Buka adi. Tiang sing nawang. Nggih. Genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Sing dadi. Pipi. Pelan. Batuk lah. Sira, sira menawi puniki. Adi. Adi ja kéto ja beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang Apang sing kanti adi tanda pati takon adi. Né sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang, sing ada lén. Mula dot beli ka ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, ni déwa né patut jani ya. Anggon beli somah, ajak beli natakin panestis, ajak beli natakin kasugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng, ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Nak madué bank. Bank, ané bangkrut. Dalam mau saja tuh, kéto. Mangkin, mangkin. Wau dados kamanah antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkaning anggan déné sané makta titiang mriki, sampun. Nah, beli mula. Wéh, tekan beli né ajak parekané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep panglawané déwa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli ten uning, titiang sampun madué tetangkon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné biang. Nagih kawan rabi, ajak juk sing kawan-kawan sing tau kenal sing kawan. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan tukrasé sing kéngkén. Apa buin to mara tetagon? Kadi rasa suba masomahan déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet, mawinan beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ké déwa. Yén sing beli sida jangkep ké déwa. Nirgawé beli. Yadiastu masin waké mati, waké sing suka masomah kelawan iba. Nah. Wah. Wah, nén iki. Padahal murid SMP aja wah, nén. Oke, né cang nono. Wéh. Eh? Nyén, nyén, nyén ngono, nyén, nyén ngono. Cang. Hah? Aduh. Ada. Wih, barak kok né. Wéh. Dong jelema ancuk, jadi mana? Manung cang pisan. Oh, kasesap sih. Hah? Kasesap. Apa né kasesap? Yé, mawak-awak kéné. Urusan tuh. Jadi, Dina. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu maraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brahma béla kéné kodang déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin kodang déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum. Kena beli ngelawar. Kena beli ngangon kuah. To beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué perkosa. Pas, pas mumpung kayak badan sira. Nah. Terus. Mula, to mula pameragat pajalan lah. Sakéwanten élingang. Urusan merayunan ampunang kutang. Iwasé nombor pitu ya. Nggih. Bang, masih sing kéngkén. Yén nakal sing demen ké kesugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep beli gedé bé cepok ke dukun déwa. Nyak ora nyak, sing ora nyak. Tan pariwangde déwa kal ngemasin palatra, yén kéné nyet déwa, nyet kadi pesing. Kéngkén. Yang udah driki nyet, kau lakono. Pak, yang driki lakono kan Pak PJ ya. Ibu, lugrayang titiang mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang, Ibu. Ajian Pangéran Semara gumanti tunas titiang ring linggih Ibuné. Sarengin titiang, Ibu. Oh, mapan genah adi, nunas ica ké raja kamimita déwa. Kén leluhur déwa makejang, mapan beli kal ngangon i déwa somah kéto. Mapamit. Kal mapamit genah. Uli niskala. dang luung. Inggih. Nyak beli alus adi apa sih? Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Oh, to, to, si tolih. Ya, ya. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun beliné. Napiké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné déwa nyak kéto kan beli. Iya, gumanti. Iya, iya. Oh, to, to. Nyén aké. Nggih. Nak luh kal sing ada dot kén ukud dang gelah. Nggih. Yén ba mula gelah kedotan. Nah, di. Inggih, titiang. Yén kéto ja nyet di déwa kén ukud dang beli, saking tresna, saking tulus kena di déwané. Gumanti. Beli nyuksma, dini jang beli selekan di déwané. Titiang nalar sapunika suécan beliné gumanti lungsur titiang biasa. Lan jadi dini ajak beli ngitungin pesugihan, ngitung kawirian beli dini di wiri cita. Inggih. Titiang polih taler nggih. Sakadi pancoran petatakan batu, ten polih pandak tretes. Sing ja tretes ané, ulung ané kalau. Oh, ten ada, suksma, suksma, nggih, nggih. Beli. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiring anggan beliné. Titiang bakti ring linggih beliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Oh. Iring-iring ke puri. Jani ke gedong. Inggih. Jani ke gedong. Inggih. Iya. Inggih. Loh. Hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip nah. Ah. Dadi ngintip udah. Dadi. Oke, itu. Oh, ngintip. Boya ngelus tuh. Ah. Ngelus apa kan sih? Apa? Pempes. Aduh, aduh, saya kalau boleh ya. Sampun, beli. Nénten beli ngenikain sampun gumanti samian sayaga, beli aku ngiring. Sampun aku. Mulai bercocok tanam. Adi. Bibit tunggul tanam tuh. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus, kéngkén. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi. Oh, jepit tuh nih. Puniki, Adi, beli. Adi, kekeni, kekeni, beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, Adi. Dados sasapuniki. Beli. Adi ngeling dua kali. Ayo ya. Woi. Nawang gitu. Pun. Sabar Yan, minyak ban carikan. Ayo, ayo. Beli. Beli aku. Adi. Beli, mriki. Ayo, ayo. Ayo, Adi. Mriki. Aduh, aduh, Adi. Beli, beli makan, Adi, Adi. Beli aku. Adi, beli makan. Beli dados beli nilar titiang, beli. Beli. Kéngkén né, sing ada kemong kok lén ngéné. Bodoh. Duh. Nah, kéngkén iki. Adi. Apa balik iki? Adi sing ngelus bebas ini, Cek. Wah, kok terus kecap kénten. Punapi? Aéng sati Adi. Bener? Putar patih ke di gelah. Bener? Bangsa-angsan gelah. Nggih. Jakeni not. Yén kéto sih gelah, nak bang. Wah. Gelah. Kan ampun di kain titiang, Ratu. Sedurung makolem élingang taluh angsa, Mas. Adi taluh angsa, Adi. Itu anggén doping, kutang kuning né, sarina ampun alih, kulitné papak. Ya, segar, Bang. Kan pangalih les. Aruh, sing ngeraos kéto. Sampun. Mangkin sampun api antuk. Kéné, Bang. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné. Nggih, nggih, nggih. Lacur gelah buka jani né kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panjak-panjak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah ngedikin cai. Maliang gelah jadi baliang. Baliang. Andi bisa ngubadin wanun radi. Oke. Akuda jenenge probia, akuda jenenge pipis. Jasaba pin. Mangkin ten puniki atur titiang. Yén riki sareng I Ari dados kénten duéné Ratu, daweg di jero ten kénten. Tuh pesen tawang, Lot. Juga cang iring cang maan melancarane. Hah? Ke jero. Hah? Ke jero jogang. Dot kita bu, nggih. Kita ke cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Desan ci makemelan bungut ci ngota-ota. Nggih, yén nggih. Ganti ci makemelan, ni bohong ci ngangenin. Nggih. Pang sepalan sen. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, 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 tuh. Iring. Sini dulu, Bang Yala. Nggih, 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 nggih. Siap. Eman. Ayo, tiang tuh. Ngalih. Adik yang berdua. Ngalih liwat nih. Ngalih liwat, Ibu yang. Ben jebos, sira jeg sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal badan ada foto, ya. Jeg nika. Ngalih. Jemak. Wow. Ya, dini aja. Titiang kan uning. Yo. Ya. Ada gelah aja. Titiang kan uning, titiang nak pulas mau juga. Tuh, ada aja pulas juga. Nih, nih, nih takon. Nawegang jero nak istri nunas nugra tiang metakon. Nggih, tiang Pak Man. Adi mau Pak Man, adi. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Ah, tiang, ampun. Lo, lo. Baik, dan dirambak. Yé, bener hilang cuma. Hah? Apa? Dini galon, hah? Yé. Hah? Kén galon. Ngomong, kén. Nawang galon. Galon. Ayo, galon unging. Nawang. Di guci-guci itu, kan? Oke. Nih, begini, Bu. Oh, ini galon. Nih galon nih. Galon. Nggih. Nggih. Bisi keran cenik. Bal. Udah ngerambang lagi nih. Adin gelah hilang nih. Ijo ya bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Iya, iya, yang sana ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo. Hah? Makin mun kalau mau kijang ki ber, ayo. Ya, lagi. Nah, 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 ramping. Dia ketemu di maki. Aduh. Nang modal, mun bas nembe sa. Ya. Cara nak saat ijo, kali mang ijo. Hah? Nah. Ih. Stroke nih. Ada apa, Kak? Apa, Kak, gerangan? Nyén ngejang bulan dini, Pak. Yén nak istriné, apa gelah ka puri, uninga kéné laki lingsir. Tuh. Napi? Cekek sih. Berarti wayang, wayang. Bulan. Wayan. Hah? Aduh. Yén modél kéné tiang jumah anggo tiang ngempel di jerinje kan. Sombong kan, sombong kan. Pada napa? Pada karung isi luluh. Bulan, bulan. Bedeng ci ngomong, apa petang ci sing kegugu jani bema bating, selem jak deh bema bating. Bu, selem, Bu, ya. Ya Allah, sudah, Bapak. Nah. Ya, Bapak. Nah. Jo, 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 jo. Oh, mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu Tetari. Suwe cari Déwa Ratu. Menemuang Palungguh Cokor Déwa, rauh riki polih penyu. Ayo. Aduh, cegek. Sekala, sekala. Sekala. Aduh, Bal. Ya. Aduh, Bal. Boyo. Jangan ke puri. Yén sing bakat akhir yén kan di puri niki mau taluh ke penyu. Penyu, penyu, ngawang-ngawang. Jadi, bulan bakal Maksud engkén? Aduh, yén né bang léwat rugi ya. Yén kanti Déwa nak lén nuénang mati beli. Bulan. Kéné, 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 kesan. Kok Déwa kan peman, titiang. Bulan, bulan, jangan. Bulan, aku dicok nih. Bulan, kan. Wé, wé, yang ini orang. Ireng, utang, utang. Yang ini. Coba di satu orang boleh ni ada sing boleh. Iya, sih. Hah? Menang, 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 menang. Awak, awak. Alah, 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 alah. Bang, ya. Yang dia mau ni cekek gitu, boleh. Siap. Angki ambri ni karo ngatur. Nggih, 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 nggih. Mama urus mah. Amat ya tebal sabuk nih, nih. Siap, Ji. Duh. Beli. Duh, bingung benar sih. Dados nembe beli panggih tiang riki. Lah, kengken nih. Yesuan, kalau mau kijo. Mau kijo, Cokor Déwa. Menang ya riki dulu. Beli, beli, toleh beli. Nggih. Aduh, aduh, aduh. Cang sing mulih. Adi sing mulih. Jangan ngoyong dini. Adi ngoyong kanggo tiang. Jangan marah. Adi ya. Aku ingin kenalan. Ayo, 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 ayo. Nah, yén kal ngurus jani né. Nah, puniki Satpol PP. Ya. Duh, Dina, Dina. Nggih, tenang, tenang. Pang sing nak wani nggih bisa ngaé poligami. Oh, jani raga pang bisa ngaé poliandri ya. Kedua kalamin. Drupadi nggih lima ngalapi raga masa dua sing dadi. Bang, kemudian niki ngedong. Sajan, sajan, tenang. Nggih, menang saya. Apa ya ngono? Nda beli énggal cemburu. Yéning ada tamu jumah teka mulih ngajak ngerti kangin kau. Duh beli. Duh beli suba sing kuat. Mana mungkin? Mana mungkin adi. Ngajak muani elénan. Aduh, beli cemburu. Aduh. Sayangin beli adi, besikang kenehé jani. Wah. Tresnain beli. Senu beli maurip. Wah, pasti. Iya, iya, Pak Haji. Beli kal teka ngaba janji. Asal ilu. Kan kecil. Sing sat newasnain beli. Titi gonggang Suramadu. Ngejuk bébék uyak areng. Dema gonggang ngajak madu. Ajak cobéké gelahang bareng. Cobék, cobék besik garang jadi wamat benyah ya. Kadang-kadang buah puniné melocok, ema lukis. Artiné? Ajang. Ajang cara janiné, ajang bocok, penting ulah pipis. Ada ning nagih bajang, bajangé kéto ngalih muani mentingin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, diapin bagus, yang penting sugih. Nggih, sing patut ya serepan. Cocok. I Déwa pastika dadi rabin beliné. Tunggu dia rabin beliné kéné. Wéh, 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 wéh. Siap. Kéné. Wéh. Kadung suba. Ulung raos gelah. Sangkaning ngaturin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngaturin. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka Ardhanaraswari manipuan ditu di Mertabuana. Hé, jani gelah ngaket lacur nah. Nah, eluh né angkon bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Kuala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, punya jani memang. Lantas, masih baik. Cai muani. Sabar, sabar. Sangkaning Ida Ratu sareng kalih. Ngiring, ngiring. Kingsirang. Aduh, sampun aja. Yo, bareng iki, yo. Kéngkén apa tuh, Mas Ayu? Ajar, ajar cara gendén, mati sudah ditagih. Niki rakat, janten sampun puniki kaliwat. Saja, Paman. Dong udah dadi ide beli sing eling kapining gelah. Wih. Iraga Ratu Agung, tampake Ratu Agung. Beli, titiang gumanti tedagon beliné, Beli. Ia harga manik titiang, Beli. Hei, hei, hei. No, begitu. Hei, hei, makin aku. Adi aku. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Dadi pada siap, dadi kawan kena. Aku, Paman. Ya, sing kéngkén gelah aja. Inggih, inggih punika sampun kamanahan. Mangkin sapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Tambén Ida Yaraka. Banggiang titiang muputang wicarané puniki ring waringin sungsang. Yeh, adi. Ya, kita salam becik, Beli. Ngiring. Beli, Beli, Beli. Adi. Beli, Beli. Siap. Kéné inané. Mara tawang inan guna, inan sesirep, inan ajap-ajapan, nu marupa jelema. Iya. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona né madan waringin sungsang. Tebel mirip sesabukang cainé. Awinan cai, cara sengah tan bina, cara nipi ngalih kekicit cai mai. Tan bina cara saté nantang api ci tekén I Agung. Yén banda Agung. Mula nyelap I Werda teka mai ka Wringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang uug Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéngin. Siap! Werda! Mirib cai sing dingeh, kénkén buat kawisayan Geni Agung. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mai buat tenasé dini. Pang tawang cai kegelaran Geni Agung. Uling tanahé kanti nyelap. Kanti akasa buin mabading ka pertiwi to tagih cai. Paman, bedik mamunyi, Paman. Kan. Aduh. Werda. Pang kaén jani Agung. Ngamah ané madan kaping tua. Édéng kawisayan cainé. Apa cing bakal julin ditu? Pakpak Agung, pegenit Agung. Lautang. Wih, mungkin ya keririan cainé. Jani kowe dénang. Oh, Werda. Sing ja waké bakal ngunus ané madan kata maluan. Pang tawang cai, gegelaran waké jani irika. Wan ngalaken kanang payu sakit. Wah, wah. Aduh, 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 aduh. Mati, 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 jani mati, jani mati. Wah, kau tenas cainé. Kéké. Aduh. Rasa ban cai. Ini. Awenang bak seman cai, mai cai ka Wringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pang tawang cai. Aduh, aduh. Mara amonto, nu ada buin bekel cainé. Mula nyelap, I Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengang jani, mualuya cai cara kedis tuak. Ngadanin iba cai. Meneng Palungguh Cokor Déwa. Inggih, nu ada. Hé, kéwala kéné, antos penangkan Geni Agung, da nyén cing lain ka Pati Lapuna. Pang tawang cai kegelaran Agung. Campah mara nak lingsir ja kadén. Aduh. Luar biasa niki. Apa? Jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin mapan makejang. Sahananin ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kegesang ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Werda Buana. To tamuné suba ja, to Ida Dwagung Putra sané ngamel, nah, icin jalan. Oh, kénten. Nggih. Ngiring, ngiring, ngiring. Lawan, Gusti.